Nyob zoo na. Peb Hmoob Meskas ces noj ces noj leej twg qaib lawm. Tso kiag mas. Nyias tso nyias xub ntiag mas. Peb tug txiv neej no lawv noj ib leeg ib tug qaib na. Lawv cov txiv neej mas yug los zoo tiam tiag tiag no, tseem muab kav ua phaib haus npias, peb cov poj niam xav maj nqa qaib vom siab siab los tawg ib leeg ib tug na. Tsuas yog txiv neej Hmoob xwb os. Tab sis peb kuj ib leeg ib tug thiab. No ib leeg ib tug thiab. Cov no yog ntshav na, cov no na. Cov no yog ntshav. Penalty, penalty, you man. Cov qaib no ces yog peb tus niam tsev no tseev na. Yog peb tus niam tsev no tseev thiab. Cov qaib no. No, nej na, no lauj. Hmoob Meskas noj loj leej tug qaib xwb. Tsis ua cas. Nej txhob haus npias ntau ib chim thiaj tau hauj lwm xwb mas. Dag txawm. Peb yeej hauj lwm tag kis no lawm. Peb lam dag ua si xwb os. Peb noj qaib ib leeg ib tug na. Peb nyiam tso dag ua si. Nws yuav ib tug kheej no, nws noj nws tus tas, nws yuav noj ib tug. Noj kom tag lawm, nyias noj nws tus kom tas os, thiaj tsim nyog qhov peb khwv khwv ib hnub no na. Yog lawm, koj niam, hnub no mas zoo tshaj plaws na, zoo tshaj plaws. Txog Mother's Day peb tsis tau ua nej. Yog. Lwm xyoo peb mam Mother's Day zoo nej. Lwm xyoo peb, nej dag xwb nws twb tos dhau. Lwm xyoo peb, ua peb tsis ua qab nej os. Peb los peb tsis nyiam noj puas ci os, peb nyiam noj qaib kheej xwb. Peb tsis nyiam noj puas ci os, peb nyiam noj qaib kheej xwb. Yog. Peb mam tus npua peb mam tseev peb. Tias li ko cov qaib mos tshaj plaws lub qe xwb. Cov no yog ntshav tuaj. Cov no kua qaib. Ces peb noj li no xwb rau qhov tias peb noj ib leeg ib tug qaib li no ces peb noj li no xwb no. Peb ua buffet noj kiag li no xwb. Thaum koj pom sab hnub no, koj ua dab tsi sab na? Mas koj ne, koj tsis sab los sab, koj duav yuav tshuav los xwb puas yog? Noj zaum kawg xwb na. Tsis qab os. Yog nej tsis tau noj ntshav tuag no do laj mas tab tom maj. Tab tom maj tsi. Tab tom maj pas teb mloog. Noj noj kav tsij noj. Nag hmo peb noj rau tus, hnub no peb noj xya tus, peb mas ua noj loj tiag tiag. Peb noj nag hmo thiab hnub no ob pluag xwb tag 14 tug qaib nkaus. 14 13 tug qaib nkaus. Peb nyob Meskas teb ces peb noj loj npaum no na, nej cov nyob Nplog teb ces nej puas ntshai os? Nej kav tsij, yog nej ntshai na no ces qhia peb, peb txhob los saib nej na. Peb noj loj npaum no na, ib leej tug leej tug xwb. Leej twg yuav caw peb mus saib mas thov yug qaib kom ntau ntau tso na, ua ntej yuav caw peb mus saib na. Rau qhov peb noj loj dhau lawm. Good dog. Gotta be nice. You don't wanna be nice? Ok, thaij li no xwb os, kuv maj maj noj li thiab ces kuv tos tsis tau li ces kuv thaij no xwb na, kuv yuav mus noj thiab. Ces kuv tus yog tus no na, kuv tus yog tus lus loj dua ntais.